Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пирӗн ҫӗршыври ялти чи лайӑх ҫемье Элӗк районӗнчи Мӑн Кӑканарта пурӑнать. Вӗсем нумай ачаллӑ Светланӑпа Григорий Семеновсем. Раҫҫей шайӗнчи ҫулталӑкри ҫемье конкурса хутшӑнакансене кӑҫал пилӗк номинацире палӑртнӑ. 89 кил-йыш хутшӑннӑ унта. Пирӗн ентешсем ялти чи лайӑх ҫемье ята тивӗҫнӗ. Светланӑпа Григорий Семеновсен ҫемйи 20 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ. Туслӑ кил-йышра ҫичӗ ача. Иккӗшне, тӑлӑха юлнӑ Сергейпа Станислава, хӑйсен хӳттине илсе ҫитӗнтернӗ. Тӑван ачисенчен чи асли, вунсаккӑрти Даша, хулара вӗренет. Чи кӗҫӗнни, Гавриил, ҫулталӑк та тӑватӑ уйӑхра. Пӗлтӗр республика конкурсӗнче Семеновсем чи пултаруллӑ ҫемье номинацире палӑрнӑ. Кӑҫал Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне вӗсене хӳтӗлеме шаннӑ. Тупӑшу интернетра иртнӗ. Кашнин хисеп хучӗсене, дипломӗсене пуҫтарса питӗ пысӑк ӗҫ турӑмӑр ӗнтӗ. Вара тӗлӗнмелле пулчӗ ӗнтӗ, эпир кӗтменччӗ ҫӗнтерессе, анчах та ку пирӗншӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Светлана Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Ял каччипе ҫемье ҫавӑрсан чӑвашла калаҫма вӗреннӗ. Малтанхи ҫулсенче вӗсем лашасем, вӑкӑрсем тытнӑ. Ун чухне ҫемье пӗчӗк тӑпӑл-тӑпӑл йывӑҫ ҫуртра пурӑннӑ. Сӑмах май, Семеновсем ӑна пахчана куҫарнӑ та паянхи кун та усӑ кураҫҫӗ. Выльӑх ӗрчетсе тунӑ укҫапа икӗ хутлӑ капмар ҫурт хӑпартнӑ. Унтан хуралтӑсем ҫавӑрнӑ. Светлана Шоркасси Юнтапа шкулӗнче вӗрентекенре тӑрӑшать, Григорий вырӑнти культура ҫуртӗнче. Килти пысӑк хуҫалӑха тытма ачисем пулӑшаҫҫӗ Семеновсене. Чӑх кӑвакала, сӑмахран, Софья апат парать, шӑварать. Хӑйӗнчен кӗҫӗн Ульянӑна та ӗҫе хӑнӑхтарать. Ҫавӑн пекех Семеновсем цесаркӑсем усраҫҫӗ. Вӗсене те ҫуллахи кунсенче ачисемех пӑхаҫҫӗ. Выльӑхӑн туйӑмне психологи те пӗрӗнче ҫын пек вӗренеҫ ачаранпа. Мӗнле чӗрчун патне мӗнле пымалли, мӗнле ӗҫ мӗн ҫытарса мӗнлерех астармаллине ҫавах пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑл кирлӗ тесе шутлатӑп эп. Вунпӗрмӗш класра вӗренекен Даниил кроликсене пӑхать. Арҫын ача вӗсене валли хӑй йӑвасем ӑсталанӑ. Вӑрӑм хӑлхасене апат памалли хӑйне евӗрлӗ меллӗ май шутласа кӑларнӑ вӑл. Ӑратлӑ чӗрчунсен йышӗ пысӑк, ҫавна май ӗҫӗ те нумай. Шкултан килсен эп кроликсене пӑхатӑп. Кроликсене эп пӗчӗкренех пухатӑп. Пӗр вун ҫул пур ӗнтӗ. Куне эп икӗ хут кусене ҫытаратӑп. Григорийӑн алли питӗ ӑста. Пушӑ вӑхӑтра вӑл тимӗр шӑратса тӗрлӗ япала ӑсталать. Вӑл шутра апат пӗҫермелли хатӗрсем тӑвать. Пыл хурчӗпе те ӗҫлеме кӑмӑллать. Светланӑн чун киленӗҫӗ иҫӗм ҫырли ӳстересси. Тухӑҫ илес тесен ӑна тӗрӗс пӑхмалла, ытла ҫӳллӗ ӳсме памалла мар. Виноград ҫурӑлма тытӑнсан унӑн ҫеҫки ҫӳллӗ кайма тытӑнать. Вара ӑна ӑҫта винограчӗ ҫурӑлнӑ, ҫав папкине ак ҫанашкал татса пӑрахмалла. Вара вӑйӗ виноградӑн ҫимӗҫӗ ҫине кайма тытӑнать. Кӑна муромец тесе чӗнеҫҫӗ, пылак. Унӑн тути вӑл чи пӗрремӗш пиҫекен ҫырла виноградран ӗнтӗ, иҫӗм ҫырлисенчен. Ӑна питӗ ачасем юратаҫҫӗ. Паянхи кун сакӑр тӗслӗ иҫӗм пахчара. Вӗсен йышӗнче ир тата каярах пулакансем. Ҫулсерен тухӑҫлӑ ҫырла пуҫтарса илеҫҫӗ Семеновсем. Килтен аякра мар ҫемьен ҫӗр лаптӑкӗ пур. Вунпилӗк сотӑйне патшалӑх панӑ, ыттине укҫалла туяннӑ. Унччен кунта хыт-хура кашласа ларнӑ, ӑпӑр-тапӑр йӑваланнӑ. Ӗҫчен ҫемье лаптӑка тасатса карта тытса ҫавӑрнӑ, вите тунӑ. Кунта халь Семеновсем сурӑхсем тытаҫҫӗ. Вӗсене спаниель тата алапа йышши йытӑсем хураллаҫҫӗ. Уйран тилӗсем килкелени пулать, йытӑсем сыхлаҫҫӗ, таврари ҫынсем патне те ямаҫҫӗ. Ҫавӑн пек тилӗсене, ют йытӑсене ҫавӑнпа та сыхлаҫҫӗ, паллах, сас параҫҫӗ. Семеновсем Раҫҫейри чи лайӑх ялти ҫемье номинацире ҫӗнтернине тӳрре кӑлараҫҫӗ. Ӗҫе юратаҫҫӗ, обществӑлла пурнӑҫа хастар хутшӑнаҫҫӗ, ачисене ырӑ тӗслӗх кӑтартса ӳстереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.